smoking Baptist a ka ti. Ziahtiah cun Mizoram ah cun kuak kha an duh ngai i a mi zei paoh kha pastor zong kha an ihkhannak hna kuak an hunh hna. A mizo paoh kha kuak an zuk caah zumtu an si zongah kuak zuk, zumlotu an si zongah kuak zuk a si. Cucaah ca ka halmi cu are you smoking Baptist tiah a ka ti. Ka khuaruahhar ngai ve kei cu a ruah awk ngai cu ka hngal lo i are you smoking Baptist ah ka ti i ziah ti cu Mizo mi kha kuak an duh tuk. Annih kala pawl cu zeidah an nunnak ah a si ti ahcun kuak zumi pawl, sahdah hmawmmi pawl, zu a dingmi, sa eimi cu zei ah dah an ruah hna ti ahcun zum lotu an si an ti. Cu zumlotu, zumtu kan si cang a si ahcun, Jesuh Khrih zummi kan si ahcun, Jesuh Khrih fa kan si ahcun, Pathian fa kan si ahcun, kha thil vialte kha kan chiahtak awk a si. A dang tein kan um awk a si. Thleidan cia kan si ti khi vawlei ah thleidan dingin kan um awk si ti kha a ruahmi si. Cucaah cun a ka halmi cu are you smoking Baptist a ka ti. Ai thleidangmi kan si lo mi caah ceunak kha va langhtertu si loin hawi sinah a zum lotu he hmunkhat i kan um dingmi kha anih nih a chim duhmi si. Na tuah ve ṭhiamṭhiam, ka tuah ve ṭhiamṭhiam ahcun zumtu ka si ti kha mi caah ceutertu kan si lo. Anmah he ai khatmi kan si. Mui lak i a kalmi ṭhiamṭhiam kha nan si ti kha a langhter duhmi si. Sinain Jesuh Khrih nih hika i a kan cawnpiakmi cu keimah cu vawlei ceunak ka si. Keimah a ka zummi paoh cu nunnak ceunak kha an ngei lai a ti. Kan nunnak ah hin mi a ceuhtertu, mi a lawmhtertu kan si cio ve maw? Cu Jesuh Khrih cu nang le kei nih kan nunnak ah hin lang ve seh law cu Jesuh Khrih kan neih si ahcun ni nikhat khat ah kan nunnak ah hin cu Jesuh Khrih muisam Jesuh Khrih a tlonlen ning Jesuh Khrih muisam kha thlarau in kan langhter khawh ding ka si. Cucaah cun kan theih lengmangmi Peter kha Jesuh Khrih kum thum le cheu te lawng a zulh ko nain a nunnak ah ai thleidang. A holh a kam a pau tikah ai thleidang. Cu ai thleidanmi cu Jesuh Khrih an rawi lai zan ah khan a zaam va si kaw a zammi mi phu lak i a va kal tikah a kam a van pau tikah a holh a van holh tikah a pawngkam minung nih zeitindah an hmuh ti ahcun a holh an van ngaih tik a kampau an van theih tikah cun an timi cu zeidah a si ti ahcun e hi pa hi Jesuh Khrih a nun lio ah hi a zul kan theih a aw cawi in a lang ko tiah an ti. Cu ve bantukin nang le kei te zumtu kan i ti, Khrihfa kan i ti, kan kalnak ah zumlotu he hmunkhat ah kan ṭhutdir ko maw? Kan ṭhutdir peng ko i thleidan deuhmi ceunak pakhat hmanh kan neih lo si ahcun cucu a hlun kan si kho men. Muihnak i kar hlang cuahmahmi kan si kho men. Kan i thlen hnu in cun cu Jesuh Khrih muisam cu nang le kei nikhat hnu nikhat in a langhter khotu kan si awk a si. Hi Laimi atu hi kum za leng Khrihfa kan si cang. Kan si atu lio caan te ah Pathian dawtnak thawngin Laimi American ah kan rak phan hna i kan phaknak kip ah Khrihfabu kan dir hna i Mirang caah atu i Jesuh nih vawlei ceunak ka si tiah a ti bantuk tein Laimi hi kan dihlak in a huappi in kan van zoh a si ahcun hi vawlei ceunak hi kar a hlanpi ciahmah mi kan si. Nizan ti ni ah minister council meeting kan tuah i Cu ahcun kan secretary nih thawng a kan thanhmi cu zeidah si ti ahcun hi ABC USA Minister Council retreat ah ka vai tel ve i ti. Cu Minister Council hi ABC ah chapter in an tah i atu i area pungsan khi chapter in an thlen i cu chapter i an thlenmi ah an timi ahcun ABC USA hi chapter 30 kan um i a active mi hi atu hi active mi hi 15 lawng kan tang i ti. Chim duhmi cu zeidah a si ti ahcun Covid ruang zong ah si ko lai, hi vawlei thil sining nih a kalpi cuahmah tikah zumtu kan si ko nain dawpdolh kan ti lai cu. Zumlotu hna sinah kan i tel cuahmah ko. Cu chapter 30 a ummi cu atu ah 15 lawng kan tang e ti. A active mi 15 lawng. Ceunak a dul thluahmah tinak si. Nang le kei Jesuh Khrih kan zumhnak, Jesuh Khrih muisam kan lohnak hi kan dulter lo i kan ceuter chin lengmang hi Jesuh nih a kan duhpiakmi pakhat cu a si. Hi a pathumnak ah Johan Thawngṭha dal hranak relnak pasarih le pariatnak kan hmuhmi cu zeidah a si ti ahcun Jesuh nih tuu luhnak kutka cu keimah hi ka si a ti. Tuchun caan ah nang le kei hi tuu kan si. Cucu tuu pawl an luhnak kutka Jesuh Khrih dah ti loin cun khoika hmanh in luh khawhnak lam um lo. Cucu keimah hi ka si tiah a ti. Cucaah Jesuh nih annih cu a thawh ṭhan hna i, Biatak kan chimh hna, tuu luhnak kutka cu keimah hi ka si. Relnak pakuanak ah kei cu innka ka si. Keimah hi keimah in a lutmi paoh cu khamh an si lai. An luh an chuah an lut an chuak lai i ramhno kha an hmu lai. Jesuh Khrih cu tuu luhnak innka innka kha a si caah tahchunhnak van chim u sih law hika kan biakinn ah inn hmailei kam ah innka a um i innka ai hrenh tikah cun ahohmanh kan lut kan chuak kho lo. On hnu lawngah innka a um lawngah luh chuah khawh a si. Cu bantuk cun Jesuh Khrih nih zungzal nunnak kan luh khawhnak ding le khamh kan si khawhnak ding ahcun Jesuh Khrih lawng hi innka cu a si. Jesuh Khrih lo in cun kan lut kho lo. Pathian sinah kan i tel kho lo. Pathian sinak kan i tel kho lo. Pathian sinak kan hmu kho lo i a van chim ṭhanmi relnak pakuanak van chim ṭhanmi cu hika keimah in a lutmi paoh cu khamh an si lai. Cu Jesuh Khrih lo in cun khoika hmanh ah kan lut kho lo i Jesuh Khrih kha innka a si caah amah zawn tein kan luh lo i amah kan zumh lo a si ahcun a van peh ṭhanmi cu an luh an an lut an chuak lai i ramhno kha an hmu lai a ti. Cu ramhno kan hmuh khawh ve nak dingah zungzal nunnak kan hmuh khawh ve nak dingah Pathian kan hmuh khawh ve nak dingah cun Jesuh Khrih lo in cun hmuh khawh a si lo. Jesuh Khrih lo in cun khamh kan si kho lo. Hi vawlei ah Pathian tampi an um. Kan chim ṭheo. Cacawnnak ah Baibal siang kaimi nih cun nan theih lai, nanmah zong ca nan relnak nan theih cio lai. A buaktlak in a tlangpi in kan cawnmi cu biaknak phunli a si. A tampi a hme tete cu tampi. Cucu Hindu a si ah, hi Islam a si ah, Khrihfa a si ah, Buddhist a si ah, Cu nih cun Pathian hi tampi an neih. A bik in Hindu hna nih cun Pathian hi a ting nawn an neih, a tawng nawn an neih. Cu ahcun atu i kan zumhmi Pathian fa kan timi Jesuh Khrih hi zei ah dah an chiah ti ahcun prophet pakhat ah an chiah ve. An Pathian ah an chiah ve ko. Asinain a cheu bang te lawng kan si. An zum maw ti cun zum hlah. Asinain kannih Khrihfa tu cu kan biakmi kan Pathian Jesuh Khrih hi Pathian ah Pathian a si. Pathian zakhat ah zakhat Pathian a si. Zakhat ah zakhat minung a si ti kha a zumtu Khrihfa kan si. Cucaah cun amah Jesuh Khrih lila nih hin a chimmi cu tuu luhnak innka cu keimah hi ka si e ti. Keimah sinin dah ti lo cu ahohmanh pa sin an phan lai lo e ti. Nang le kei tu chun ah Jesuh Khrih hi na zumh lo ka zumh lo a si ahcun zeitindah ramhno te cu kan hmuh khawh lai? A nuamhnak ding zungzal nunnak cu kan hmuh khawh hnga. Cucaah cun Jesuh nih a timi cu keimah cu tuu luhnak innka ka si a ti. Amah nih a khar caan a um te lai. Jesuh Khrih nih a khar caan um lai. Atu hi vel ngeihnak caan a si caah Mirang nih the grace period an ti. Cu the grace period cucu ka van chim lai i Biakam Hlun ahcun zeitindah priest pawl nih minung kan sualnak hi a kan luatter khawh ti ahcun saram kha an thah i cu saram thi in cun sathi in cun rai a kan thawipiak i cu raithawi piaknak lawngin kan sual ngaihthiam kan si. Pathian mithmuh ah a thiangmi kan si. Cucu priest pawl, father pawl nih, tlangbawi pawl nih an rak tuahmi si. Asinain Jesuh Khrih Fapa pakhat lawng a simi Jesuh Khrih kan sin i hrin a si tikah cun cu Jesuh Khrih cu vailam cungah nangmah ca keimah caah thawi a si i khamh thawinak bantukin vailam ah nangmah le keimah caah a thi. Cu a thimi Jesuh Khrih cu kan zumh a si ahcun cu kan zumh in cun Jesuh Khrih thawngin hi pa sin kha a phan kho i pa mithmuh ah khan a thiangmi cu kan si. Pa mithmuh ah a luatmi kan si. Cu lawng cu tu luhnak cu a si. Atu hi kan caan lio te hi velngeihnak caan a si. The grace period a si. Ka, na zumh lo zong le Kawl holh hlan ah cun piahtana lo khi si. Zum ko law ti zong ah na duh lo ahcun nangmah nawl. Asinain cucu Jesuh nih ni nikhat khat ah a khar caan a um te lai i hi the grace period hi a dih caan um te lai i cu Jesuh Khrih a thi in atu caan hi the church period ti zong ah an ti. Atu nang le kei local church period a si. The grace period ti zong ah an ti. Cu vel ngeihnak caan te ahcun Jesuh Khrih kha kan zumh a si ahcun amah hi vancung luhnak innka cu a si. Amah a zummi paoh cu khamh an si lai i cu in cun an lut an chuak lai i Pa sinah phanh khawh a si. Cu lawng cu ni ni khat khat ah hi velngeihnak caan hi khar a si ahcun cu khar dih hnu ahcun nang nih atu bantukin thawngṭha ngaihnak caan zong a um lo. Harsatnak caan a si lai i cu harsatnak caan lio ahcun Jesuh Khrih kong theih ka duh ko ee tiah na ti hmanh ah theihnak caan a um lai lo. Chimtu an um ti lai lo. Reltu an um ti lai lo. Nangmah duh in na hlat kho ti ai lo. Asinain cu na hal tuk pali a si ahcun Jesuh Khrih na hlam a si ahcun zeitindah na nunnak na zumhnak um lai ti ahcun na zumhnak kha Jesuh ma na zum lai maw zum hlah biahalnak lawng si lai. Ka zumh ko e na ti si ahcun na nunnak cu chikkhat te ah liam ding si. Cu lawnglawng in cun khamhnak kan hmuh khawhnak si. Asinain atu lio caan ahcun Jesuh nih a kan cawnpiakmi cu keimah cu tuu luhnak innka ka si. Meheh hna kan si ahcun lut kho lai lo. Caw hna kan si ahcun kan lut kho lai lo. Rang hna kan si ahcun kan lut kho lai lo. Nai ah kan hawipa nih a timi cu nan Khrihfabu hi meheh man tam caw dah an tam tiah a ti. Ah meheh cu chim lo chiandeih hrawnghrang tu hi ka cong le ti. Member zong ah hin chiandeih hna an um pah cang rua hrangmi kan ti lai cu chiandeih cu hrangmi mu. I chiandeih ka cong i tu hrawnghrang cu kai harh ngai a ti. Tu cong loin chiandeih ka cong i kai harh ngai tiah a ti. I ka chim duhmi cu tu luhnak innka cu Jesuh Khrih kha a si. I Johan thawngṭha dal hranak relnak 11 14 kan van zoh a si ahcun cu Jesuh Khrih hrimhrim nih cun a timi cu zeidah a si ti ahcun keimah cu tuukhal ṭha ka si e tiah a ti ṭhan. Jesuh Khrih nih keimah cu tuukhal ṭha ka si. Cu tuu cu ṭha tein a congtu a khaltu keimah ka si tiah a ti ṭhan. Cucaah cun nang le kei tuchun caan ah Jesuh nih tahchunhnak ai langhternak hi zumhnak in zoh ve u sih law cu Jesuh Khrih cu kan hmuh i kan theih i kan luhnak innka a si kan tuukhal ṭha a si ahcun tuchun ah hin mi van ṭha hi khamhnak a hmumi kan si lai ti kha hi a palinak ah hika kan van chim ṭhan duhmi cu Johan thawngṭha dal 11nak relnak 25nak ah a timi cu Jesuh nih keimah hi thawhṭhannak le nunnak cu ka si. Keimah a ka zummi paoh cu a thih hmanh thi sehlaw a nung lai tiah a ti. Kan chim lengmangmi si. Thih le lohnak ngaihchiatnak kan ton caan ah kan chim lengmangmi Jesuh nih keimah cu thawhṭhannak ka si ti. Jesuh Khrih kan zumh a si ahcun Jesuh Khrih zum bu tein kan thih a si ahcun Jesuh nih an nung ṭhan lai ti. Thihnak hnulei i kan nunnak ding thawhṭhannak kong kha Jesuh Khrih nih a kan chim. Cucaah cun nang le kei tuchun caan ah Jesuh Khrih hi kan thawhṭhannak ding cu si. Kan nunnak ding cu si. Hi Johan thawngṭha dal 15nak ah a langhter ṭhanmi cu Jesuh nih keimah cu mitsur ruang ka si, keimah he ai peh lomi cu thei zeihmanh nan tlai kho lai lo a ti. Cucaah cun kan biakmi Jesuh Khrih cu zei he dah ai tahchunh ṭhan ti ahcun mitsur ruang he ai tahchunh. Cucu chim duhmi cu zeidah a si ti ahcun Jesuh he kan i peh lo a si, Pathian he kan i peh lo a si ahcun nang le kei thei a tlai kho lomi cu thei kan chim duhmi cu zei thei dah a si ti ahcun thlarau thei tlai a si. Cu thlarau thei kan tlai khawhnak ding ahcun Jesuh he kan i pe i cu Jesuh he kan i pe lawnglawng ah kan nunnak ah hin thei a tlai kho dingmi kan si. Cucaah cun nang le kei Jesuh Khrih kha kan nunnak nih kan zumhmi, kan pommi kan theih i cucu Jesuh Khrih he pumkhat kan si lawngah kan i pehtlaih peng lawngah thei a tlai kho ding kan si. Kan nunnak ah nang kei thei kan tlai bal ve maw? A lultal kan lul cang maw? Kan i pehtlai maw? Kan hringso maw? Ti kha tuchun caan ah i ruah caan a si cang. Cucaah cun tuni ah hin Jesuh nih tahchunhnak a kan chimhmi ah a chimmi cu kan nunnak ah hin nunnak changreu a si i nifatin kan nun khawhnak dingah cu rawl changreu cu kan ei a hau. Nang le kei thlarau kan nun khawhnak dingah kan ṭhan khawhnak dingah Jesuh Khrih lo cun kan ṭhangcho kho lo. Cu lawng hlah, nifatin kan nunnak ah Jesuh Khrih kan neih ahcun kan hawinu kan hawipa caah zumlotu caah ceutertu a ceunak a langhter khotu kan si. Cun kan biakmi Jesuh Khrih hi zungzal nunnak kan hmuh khawhnak ding le hi innka a si zia hi tuchun caan ah kan theih a si ahcun zum lo kho lo kan si. Kan, kan biakmi Jesuh Khrih cu kan tukhal ṭha nifatin si peng seh law hi ni ni khat khat ah zungzal hika a nung ding kan si lo caah hi pa sinah zungzal ah a phan ding kan si caah Jesuh Khrih pumpak nih amah kudai nih a kan kamhmi cu keimah hi thawhṭhannak le nunnak cu ka si. Cucaah cun keimah he hin nifatin in i peh zungzal u law cu nan i peh a si ahcun keimah he ai pehmi paoh cu thei an tlai tiah a ti bantukin tuchun caan ah Khrihfa nun kan sinak ah Jesuh Khrih hi i tlaih hna u sih law zum hna u sih law nifatin thei kan tlai khawh ve nak hnga le kan nunnak ah thluachuahnak, lawmhnak, hnangamnak, mi caah ceunak kan si i mi caah thei a tlaimi kan si khawh ve nak hnga tuchun tuzan lei kan i hrawmmi thawngṭha cu kan dihlak caah Bawipa nih kan dihlak caah thluachuahnak kan pek piak ko seh. Tuzan lei tlangthiang ah a chuakmi fanu fapa nan dihlak cungah Pathian nih thluachuah in pe ko hna seh. Atu cu kan donghnak lei ah thawng van thanh ta ka duhmi a um. Mino lei in kan hnu zarh ah va kan neih takmi Sui Ṭha Chin kha an ngun keng a si i a um ti lo caah ngun zacuai kha an ngun keng a si a bawmtu ah Dawt Len Sung a si timi te kha thawng ka van in thanh ta hna. Hi bantuk tein hmaizarh caan zongah Pathian nih lam kan hruai seh, daihnak, lawmhnak he hmaizarh caan zong hika hmun ah a phami chungkhar dihlak si cio ko hna si ti kha donghnak te van chim ta ka duh. Atu cu kan zapi te kan dir hna lai 243 kan sa lai i pastor thluachuah peknak in kan caan kan donghter te lai. Pathian sin i ka tlau hnu ah. Tuzan le tlang thiang i rak chuak khomi fanu fapa kan dihlak cungah le online ah kan pumhpitu zumtu vialte cungah Pa Pathian a dawtnak Jesuh Khrih vel le khamhnak le Thiang Thlarau hawikomh lamhruainak cu tuzan le a rami kan dihlak cungah zungzal in hmun camcin ko seh.